Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Sabu story time on my first encounter with God ngiqale ukusindiswa kwami, qala kwamsindiswa. So okokuqala ngikhule ekhaya kuyakhonzwa khaya mama msindisiwe, mama ndikhule ekhonza kucawa yosindiswa esinsiwe nje wasindiswe emncinci. But then my mom and my dad bengakhonzi kucawa esiwe. Utata mayikhonza eAfrica, mama mekhonza kucawa yosindiswa yandisakhumbuza uba yayintoni. Yayingekabi i-Assemblies of God. But then so icawa zasakhaza zethu, and then utata ke passed away, yabo. And then ke ukwashe kumama, so mama ndashaka esinsiwe, yabo, esinsiwe. Yeah. So ekusindisweni kwakhe umama ke ngoku ndandingakhonzi naye, ndandikhonza naye semncinci, yabo. Then ndathi xa ndipha ko-8, 9, 10, 11 between ezo ages ndakhonza eSt John's, but ndandihamba nogogo. Ugogo uzawuthi ngumakhulu wam because ndandikhula engumakhulu wam, umakhulu endikhula phambi kwakhe because of itshomi yam. Itshomi yam yayingumakhulu wetshomi yam endandikhula nayo that time. So ekhuleni kwam nale tshomi yam, so umakhulu wayekhonza eSt John's, so sasikhonza, so yayindim umakhulu nale tshomi yam, yabo. Then umakhulu wahamba, ugogo sasimbiza gogo, gogo wahamba ke kule ndawo sasihlala kuyo, ne. Then ekameni kwakhe mna netshomi yam, tshomi yam wayehlala nogogo nomama yakhe naye, yabo, nomalume bakhe. So washiyeka yena nomama bakhe, and then ugogo wamuva, I think wamka ngenxa yempangelo, I'm not sure. Wahamba ugogo wayohlala kwenye indawo. So samane siphathame ke ukuya enkonzweni, samane siya sometimes eSt John's, samane siya sometimes xa kuthiwa yimigidi nentoni, singayi like, yabo, because ugogo akasahlala apha. Sasihamba qho nogogo, ugogo wayesahlala because wayekhonza, yabo. Then saphela siyeka kwa ukhonza, I think, yeah, savese yaphela yathi cwa because ugogo sometimes wayengakwazi kokuphela singayanga enkonzweni because ugogo akabuyanga, yabo. So mama wathi ke ngoko this time ba yena mandiyeke ndiyokhonza eSt John's because asikwazi ukuthi sisendlini eyi-1 omnye aphume enxibe enye yakhe inkonzo, omnye aphume enxibe enye eyakhe inkonzo. So funeke ndikhonze kukhonzo, funeke ndikhonze kucawa kamama, yabo. Okokuqala ndingayithandi mos icawa zosindiswa, ezi zikhalisa i-keyboard, imakhi, becula, yonke laa nto, ama-worship team. Yeyi, andandingayithandi. Yho, ezacawa ndandizicaphukela ngentliziyo yam yonqondo, bandiyenzela isidina nje. So ndaphela ke ndisiya because mama wayendifosa because wakazoshiya umntu, wayesithi yena ngokwakhe uba saze ndikushiye kwam, mna uhlale uthi derhe mna ndiya enkonzweni ndiyakhonza, shiya umntana ngasemva, abantwana begcwele enkonzweni, uzohamba nam until wena uphume apha ke kwendlini, umdala ke ngoku uhambe ngabuyela eSt John's yakho xa umdala uziphethe. Okwangoku saphethwe ndim sazawukhonza ecaweni yam. So ndandifoswa, uyabo. Ekufoseni kwam ke ngoku ndaphela ndikhonza nomama, and then siye kuvutha undaba ke my first encounter with God last year. Ndandikhonza mos nje because kuyakhonzwa, ndandihamba nomama ndikhonza because mama iyakhonza. Ndandizixelela uba mna ndiyazondibuyela eSt John's, ndiva nalaa nto yenzeka apha kule cawa, yabo. Then last year ndasindiswa because kwakusithiwa abantu basindiswe baye ngaphambi, abafuna usindiswa, abafuna ukwamkela uYesu. That time I was like, ndifuna ukwamkela uYesu because ndifuna upasa, no. Ndandingekho serious xona. I think ndandifuna usindiswa because of loo nto. I think yayiloo nto ndifuna usindiswa kwinto ethile. Oh, I think okushunyelwa ngento yobana umntu abangasindiswanga bazawuthini, abazongena izolo, all those things. So I was like, yey, funeka ndisindisiwe because what if ndisweleke ngomso. Ndandisiya ngaphambili just because of fear, yabo. Ndandingavi into, ndiyasindiswa, but I kept on nje ndiphila my normal life, you know, ndisindisiwe. Ndayenza nje kayi-1 okay, listen, ndandingekayithathi serious. Then ndamane ndisindiswa, guys, xa kuthiwa abantu abafuna ukwamkela uYesu, ndamane ndisiya ngaphambili until this one other day, which is this year. Okay, ndasindiswa last year, but then last year andaguquka, ndasindiswa njengegama, yenza izinto according to the Bible. Not that ndandisenza izinto ezirongo but ndandiqhubekeka like a normal life, but i-normal life yam yayi-life ye-teenager esemhlabeni, uyabo. Ndandisenza izinto ezenziwa ngabanye abantwana, but then andaguquka like uba, yabo, repent, ndenze according to the Bible. Ndathi ndisindiswe njengegama. Then this year that time
guys ndandingekayithathi serious nyhani le nto, but ndandiyazi uba okay now ndandi-aware uba okay God does exist, you know, and ndibonile imimangaliso yakhe, but andikabi na-encounter, like andikabi na-relationship naye ndikwazi ukuhlala phantsi and have a conversation and have a relationship with him, you know. Now this year I think this year I think this year andithi bekudala ndisinisiwe but bendingekaguquki. This year ke ngoku I think around eqaleni konyaka, I'm not sure, I think May, around May, yes, around May if not March. May kwakunguMay andisakhumbula kangecawa qha ngoMay andisakhumbula idate, but kangecawa ngoMay. Ndazi izinto endiqhela uyenza ke xa kuthiwa abantu abasindisiweyo mabaye ngaphambili, ndiye ngaphambili because into endandiyenza isidala leyo, like into like guys qho kuthiwa abantu ofuna ukwamkela uyesu babaye ndiye ngaphambili. So I can't really, you know, point out uba hey play day because nandisenza into endim yabo. Then but this day but ndaqala ufila a certain, now siphambi kwe-altara ne, ndandina-understand xa abantu bekhala, like umuntu ekhala ave sakhala enkonzweni yabo, ave senze like umoya engcwele xa emahle ndandiqonde oh hayibo why, you know, because ndandinga-understand even though ndandingabatsho ngapha ndandiqonda I'll never do this, you know, that's not me. Kubona nalaa nto hayi isidima sami, hayi bazothina abantu, ndandingulaa mntu nje ndiqonda soze ndiyenze mna le nto uyabo. But this one other day sisiphambi kwe-altara ke ngoku, guys I think kulapho ke ngoku I was like okay now I feel close, not close, but ndafila umoya engcwele. Xa umoya engcwele engaphakathi ebandleni I just had i-feeling guys kwangathi ndinyukelwa ngamanwele, like yangathi ndinyukelwa ngamanwele, and I felt ukubone xa usebumnyameni ne, but then uvuba kukho umuntu osenzeni kwakho ungekabheki but ufeel uba kukhona umuntu, okanye naxa ukwindawo ethile endlini ngaphakathi uyafeel uba kukhona i-presence yomntu without uba umbone bukhona, but ufeel uba ukhona umuntu okhoyo apha yabo. Kwakwenzeka loo nto phambi kwathi I was like ingathi kukho umuntu okhoyo man, but andiyazi. And then that's when I knew uba nyhani this is my time. I felt like ingathi kukho umuntu, guys, ingathi kukho umuntu okhona, like umuntu ingathi usecankwa mqonde, like ndiyaqongekho bantu ecankwa, ndandishiyeke ndedwa but I felt i-presence yomntu. And then ndaphinda ndasindiswa. Then after that day ndave sendaqonda zange ndizame hard to uba ndisuke ezintweni uba like ndiyeke into entoni, but zave saziyekela ngokwazo I think, because like ndaqhubekeka ndaphuma ndazixela ndanalaa nto ingaphakathi kum uba andiphinde ndiyenze into ethile, andiphinde ndithini, you know, zave zayizinto endiqonda andiyazi why ndifila ngehle because kudala ndisiye ngaphambili ndiyokwamkela uyesu, but ndiyaqala ufila le feeling bendinayo yabo ndime ngaphambili, and andiyazi uba kwenzeka ntoni, why ndifuna utshintsha kangaka yabo. Nyhani ke guys yaqhubekeka into after ndamamkela that day, and andaziva ubana khona into different ngam, you know, ndafeel i-need yobana nditshintshe, ndafeel i-need yobana ndiphile according to iBhayibhile, ndafeel i-need yotshintsha izinto, ndafeel i-need yocut off abantu, ndafeel i-need yoyeka into ezithile. Ndafika ku point yobana ndiyaphuma kuFacebook. I deleted my account on Facebook because I was like, you know what, Facebook ngomnye ozondisturb. Ndadelete account yam kuFacebook, ndisandoyivula ngoku ndadelete account yam kuFacebook. Ever since ndidelethile ndafeel i-need zonke izinto endiqonda, you know what, zizondiexpose kwinto zomhlaba ndaqonda ndiyazidelete yonke into. And then guys I think that's my first encounter. That was my my first encounter with God, you know. And then after that everything went smooth. After that ndiyakwazi ngoku I can even pray. Ndandikwazi okotshwayo. But now I think, and yes guys, I don't know but you know what, my life changed actually. Then yeah, ndaphila ke ngoku, kuyaphileka bafethu. Le ndlela kuyaphileka bafethu, uphile like an honest life, uphile ubomi according to the Bible. Akuthiwa awuzoba khona ezinye izinto ezizakwenzeka ezisisono, akuthiwa ubomi bakho buzawuthini ubhetere, but ukuphileka as a young person, to me as a young girl, uyakwazi ukuphileka ususe kwezinye izinto. And I feel like lena yindlela yo-escape izinto ezininzi ezintombazana, yindlela
ukuphila according ihlobo lalibhaliwe lihlobo elisincedayo. So kuyaphileka guys, kuyaphileka. This lady right here decided to share a very beautiful testimony, and she was actually encouraging people out there to say, you know what, ne, we are pilega, man. Like, you can live a very peaceful life once you choose God, because there is peace in the Lord. There is a love in the Lord that you cannot find in this world. And I love it when young women come out and share such beautiful testimony, because they actually encourage us as young people to know that there is God out there who works wonders, who gives you the peace of mind that you need, that you will never find in this world, and who also gives you the love that you will never find in this world. So if there is anything that you should take from this video, is that follow the Lord. Follow your creator, the creator of the heaven and the earth, and find the peace you are looking for. Sometimes we feel empty even though you have everything. It's not because you are lacking something. It's not because like you don't have the material things, or it's just that you are lacking something. You are lacking God. The moment you have God, trust me, even if you have nothing, you will just feel like you have everything. You are sorted.